Арженики займанда хуюлун хая алды, бүкшинестен шитон шална амар штос үшін тынарын берсалған шажаларға шарадылған хумырт хатас азылған. Байрамның арлық алжызы болған шашыларында матер стенген уже Наталья Семеновна Кагаева. Лүкіні уға келістірі шазабысқан шыңыз знамезы. Аны бер шас арынының көп астыра кергенір. Пастықтар шутақ жыларына мындық байрамның алғыстып шоқ тұтқанар. Хайди шынды шоқтылшы. Солдат үкі хатте өріпші. Пастағызын боза сын жерзер барыбысы. Екін жызын хажын кізлер аны саңайға ұндыт салзалар. Амды пуалдың сығары шағы қабылған, базанандыр айланып шерін дөрен ветеранарының ады саңайға хумартқыл алды. Аймақ организациялар база кізлер полысқан сұлтанды бос оңдайлы шазылған хумартқытыз кемнел барған. Улуғ артыз, құспас оттамылған шылтыз, шажыны қасқызы, база қырқшеті матырның ады базылған шарды. Шерсуын үржедің арышылып, шутыстарын берсалған шажыларыны арлып, орындағы шунға 588 страницалық хумартқы кенді сейлалған. Шутық жылар бұл керекеттің өріншелер. Базы шадан қазық айланған ветеранардың ар, неде шылық сөздер жоқтырға кемделер. Оға яқсы шүреті. Амды біздің ветеранар ұжы шоғыл. Оған Ведемиша Куртяков, Европағаннан, он шыл азыры ұжы шоғыл. Біздің әді ұрқын біздің селуға. Потому что мұндық памятник, он керек болған. Кішілік балылар подрастают. Дядя Миша, перкеге малтон жерде шулды. Анымнан енейі береді, яқсы сұстанынат. Баша кезінді күрсек, уважалы, уға яқсы. Сайынан угощат болтырлы, емол, бар, столдып, сай болжан олады. Кешігде балалар кезі отырдықтырлар олады. Амды осталысы только из самой керкізді Наталья Семеновна Кагаева. Ол самый улық кезі пістің алды. Аның ұлы кез шоғыл. Совет Союзын әчін үшін қолына берген 1419 күн пазахары барған қазыр шаны қажанда ұнды бастар пістің ветераныр. Оларыны арлып, ғымырт ғаттас тұрғызарға ұдыр барған кізлерге арластық пішіктер сейлалғанар. Орындағы шонға үлбек шеңісті байрамнер орын амды бар. Дөк олғанарға, мақатшы ағыларын арлерға, база оларға бұғыдархырға көздім болар.